bantuan dari Telkomsel Mbak, yaitu berupa uang tunai Mbak sebesar 5 juta rupiah. Nah untuk Mbak Eli terima Mbak, ini 5 juta rupiahnya tidak ada biaya juga tidak ada pajak. Mbak Eli terima selaku pemenang Mbak, ini secara gratis keseluruhan. Saya ucapkan selamat Mbak, semoga bisa bermanfaat dan berguna bagi Mbak Eli sekeluarganya di sana ya Mbak ya. Ya, Nah jadi untuk Mbak Eli ini dana 5 juta rupiahnya, apakah Mbak Eli di sana bersedia menerima Mbak atau tidak Mbak? enggak. Nggak bersedia, udah kaya. Iya. Oh, hasil jadi lonte kamu, kaya itu. Hah? Kamu jadi lonte kan? Apa kayak gitu? Kata kamu udah kaya jadi lonte, anjing kamu ya. Kontol.